Prezidente Repúblika iha ona planu atu harii jardín boot ida ho modelu Xina nian iha Galeria Memória Viva nia oin. Maibé, Horta dehan, molok realiza planu ida-ne'e, sei koordena didi'ak ho Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, kuandu konkorda, maka Prezidente prontu simu responsabilidade hodi buka finansiamentu ba jardín refere. Projetu ne'e kapás loos, sei bele halo ida fali iha Galeria Faraó, mas iha oin. Ne'e ha'u sei koordena didi'ak husu ba Prezidente Munisípiu Dili, haree se sira konkorda, ha'u mak simu responsabilidade buka finansiamentu, halo jardín ida, jardín xinés ida iha be Faraó ne'e. Boot uitoan, naruk uitoan. Ne'e mós para halo ita-nia sidade furak liután. Fatin ne'ebá ne'e di'ak ona ne'e, uluk hanesan abandonadu. Maibé presiza ema ho kultura, ho esperiénsia para halo jardín ida di'ak liután ba família sira bele bá haree. Ne'e, ha'u sei buka orsamentu ketak. La'ós husi governu, mas husi kolega balu iha liur. Portantu, agradese ba embaixadora, mas depois ida-ne'e, ne'e la'ós foun. Ne'e mak hatene, ne'e famozu, ne'e iha mundu tomak, ema koñese mak ida-ne'e, Great Wall, ne'e. Reportajen Imaculada Tefa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.